Hello, tuni Kuki channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni hi Teachers Day ahi toh lhona chu nabonuvin Kuki channel family ho nabonuvin Happy Teachers Day kahin bolin. Tuni a hi world leader ho, vannoi leiset na leader ho hi amipi ho kipah ham, kipah lou ham ti ho hi ana veu hitin. Hiche update hi gave leu chun September tarik 2 ni a update ho ahin. Hichea kona hi September tarik 2 a result ana kimu ho ti chu vannoi leiset na gam 13 leader ho chungchang hi hin sei u hitin. Hiche viral tah ahitan, tu le tu a hi affected tah jong ahin ti chu gam jat chom chom a jong hi leader ho hi aphat lou jeh uva kikhel ding, kikhel lou ding ti ho chan gei a jong chu tua hi a position ho hi danger tah a um loi jong um ahi tauvin. Apanmun a kona ki resign go ho loi jong um ahi phat na chu hiche ho jong hi eiho nam sunga jong ga het theina ding uva chu neokhat ga sei u hitin. Hiche hi current affair, war affair ti ho toh hin nita chu hung kijop thei ahin, nanghon jong nahet nom uva le ti a chu het theina diu va tuni a hi eipao va ihin sei diu ahin. Update hi kasei ma banga chu September tarik 2, 2021 update ahin. Hiche latest pen tu kum sunga dinga latest pen a update ahitan. Hiche lai lah a hi gave leu chun gam lien tah tah ho, hiche lai mun, hiche lai gam ho hi democracy ho gam bou kisei ding ahin ti chu democracy lou ho chu tua avetsahna a North Korea, China ti ho vel ho chu ahile agam vaipo hon hoitah a hita chu mipi ho jong hi force tah a abol u ahin. Hiche a chu agam vaipo ho hi koimacha ga ki force thei lou ahilou le ademna thu jong tua India democracy a inop le Prime Minister pa inop nop ma kidem thei, kihouse thei ahin, ahivanga hiche North Korea, South China ti ho, China ho ahilou le North Korea ti ho vel ho hi kihouse thei lou ahin. Itiham khat na agam sung demna a thu kisei hen lang hile chun jail a kium jeng ding ahilou le ithadoh jeng thei u. Hita chu amaho hi government khat bou va kipu a leader hatna a pang u ahi jeh a chu hiche hi kijaosah lou ahin. Hiche lai lah a hi gave leu chun a leader ho min ti chu Prime Minister ahilou le President ho min bou hung kijih a gam 13 ho chungchang hi ihin sei diu ahin. Hiche topic a ilut masang uva chu neokhat hiche lai a iga hetthemna diuvin Kuki Network le Kuki Channel chungchang neocha ga sei u hitin. Kuki Network a chu Afghanistan boina ho kisei ahin, ahinla Kuki Channel a hi atamjo pi hi Burma gam boina ho toh tutorial ho kisem ji ahin. Hiche chu navet nom uva double a hita chu ani ni a vetkop ding nati uva ahile Facebook Kuki Channel a hi ana lut uvin lang hileu chun hichea hi um soh kei ahin, hichea hi Kuki Network in lang Kuki Channel hijongle hichea hi abon a kipost ahin, ani ni a namu thei u ahin. Koitobang ham khat chun YouTube ma Kuki Network kamu poi nati uva ahile YouTube ma lut in lang hichea hi Kuki Network tin type le chun, Network tin lang type le chun hita hi hung ding ahin, hiche tobang logo hi namu ding ahin. Logo namu teng le hita hi me in lang video a hi che le chun hichea hi video tampi ana kipost ahitan, Afghanistan ahung boi a patna tuchan gei a hi update hung kibol jing ahin, hiche jong chu nanghon jong aban neicha a navet thei u ahin. Aban le hichea hi Taliban hon, Taliban ho mi 600 lang athana ho jong hiche pung 6 vel le khun hung ki release ding ahin, chong hi nana vet thei u ahin. Aban kit na chu comment a, Kuki Channel a comment a nin doh jiu, virus thah nin seipeh in, ipi ham virus thah pen chu tia nasei jiuvin, hiche virus thah akiseina ho jong chu hiche lai channel a hi ana kisei ahin. Hijeh a chu hichea kona ho hi navet thei u ahi, virus thah thu jong hiche Kuki Network langa hi kisei ji ahin. Hijeh a chu Kuki Channel bou ve ho chun nana mu lou jeh uva chu nalungdong diu ahin. Hijeh a chu nalungdon louna diu va hiche lai a hi kahin tahdoh ahin. Aban le mi khenkhat in Kuki Network hen lang Kuki Channel hijongle hung lut teng le hiche tobanga join button hi akimu jin. Hichea hi join ding kagot ji le ka join thei poi natiuvin. Hiche chu na join thei lou uva ahile, anoiya ken video a jong hi a link hin peng katin, description a jong a link hin pe kit ning katin, hichea kona chu Google Pay a jong nanghon kithopina nanop uva ahile, nahin kithopi jing thei u ahi ti chu, Kuki Channel le Kuki Network support vetsahna a, pan hin la nom ho chun pan nalah thei jing u ahi ti a chu, hiche topic ihin sei masang uva neokhat iga sei u ahin, aban le tuhin hiche laiya gam 13 ho chungchang hi ga sei leu hen. Hichea hi, veleu chun hiche lai hi neokhat amahon approval abolna lang u chu ahin, leader ho approval kibolna lah a, ti chu leader ho chunga akipah pen chu ahile India ahin, hichea hi Modi imu diu ahin, Modi hi 70% ahin, ama hi sang pen ahin, tuletu a democracy, gam len deu deu ho, gam 13 ho lah a chu, gam 13 ho lah a chu India hi, mipi a leader pa chunga akipah pen ahi ti a chu mu ahin, ajeh chu COVID-19 a jong hi, India in pan nasatah a kila a, gam sunga COVID-19 ijat ham khat hung um jouva tua hi normal situation a ahin polut kit thei a, aban le agam sunga boina aum lou jeh ahi. Hiche ama rating hi sang ahi ti jong chu ihet theina diuva hichea hi neokhat ihin vetsah u ahin, ama hi asang pen ahin, aban le aphalou langa asang pen chu koi hitam ti ga ve kit leu hen. Aphalou langa asang pen chu Suga ahin. Hiche Suga hi koi ham ti, ga sei leu hen, hiche Japan a Prime Minister pa ahin, Japan pa ahin. Hiche Japan a Prime Minister pa hi, a disapproval ti langa hi asang pen ahitan. Hijeh a chu injou a jong neokhat kana sei tan. Ama hi tuletu a hi resign kibol ding kahitai ti a jong chu ana sei ahin. Ama hin, September 29 ni le khun, September 29 ni le khun, ama hi, hiche, amaho party chu hile LDP ahiuvin. Hiche LDP party ho kihoutona kinei intin. Hichea kona chu, hichea hi PM kikhel ding ahitai ti a chu news ho a jong chu namu diu katahsan in. Hita chu ama jong hin announce ana bol ahitai ti jong chu mu ahin. Ajeh chu mipi hin adeimo lheh jeng u ahi. Aban le hiche ho vekol a, hiche ho survey bol hi koi ham iti ahile Morning Consult na hiche ho hi ahiuvin. Amaho hin hita chu vannoi leiset a hiche uva a leader ho, avaipoh dan ho hi mipi ho survey abol uva, mipi ho thu adoh uva. Hiche thu adohna chunga chu amahon answer abol dan dungjuiya chu agam hi rating apeh u ahin, rate apeh u ahin, percent apeh u ahin. Hita chu apeh jouva chu tua hi ahoimo pen chu Japan ahin. Japan hi iti dan a hoimo thei ham iti ahile, ajeh atam atam ahi. Ama hi, phat masa a jong chu ihet diu ahin, tukum mama ana um Olympic jong chu, tukum a ana um ahin. Hita chu COVID-19 jeh a hi amipi ho hi aha lunghan lheh uve ti jong chu mu ahin. COVID-19 a hi ipi bol a lunghang u ham tile, COVID-19 agam sunga jong control jou louva, gam jouse ahin koulutna, agam sunga aman Olympic ahin bol kitna, hichea kona hi mi tampin ichan ham khat gentheina atoh kit jeh a chu, hichea hi ama rating hi hung hanem dehset ahi ti a jong chu mu ahin. Tua hi ama resign akipeh got phatna hi, hiche lai gam sunga, Japan gam sunga LDP party ho chu, hiche lai lah a jong hi candidate jat chom chom hin tua hi apanmun lo dinga hi akigong tauve ti ho jong chu mu ahin. Hichea hi, neokhat ga kiseisao be kit henlang Japan gam sung hi. Ga kiseisao be kit henlang hile chun, a leader dinga, pang ding hi tuletua hi, Kishida kiti pa hi tuletua hi ama hin chance aha nei deu pen e tia jong chu ana sei u ahin. Phat masa langa ama hiche, Suga masanga jong chu Prime Minister pa chu ana ve leu chun ama chu asang pen, a tam posot pen ahin Japan gam sunga. Ahivanga chu tu chunga pa hi ahile kum khat jong lhing nailouva. Hita chu ipi bol a resignation a sign abol got jing ham ti ahile chun, ama hi ahai ahi naipon, hai ding kahi tia asei tho nalai ahin. Hiche chu ipi jeh a asei ham tile mipi hon adeimo lheh jeng u ahitan. Hijeh a chu hiche ho hi lhung ahi ti jong chu mu ahin Japan gam sunga chu party lah a jong ahat pen chu LDP ho hi ahiuvin, tuletua, agam vaipopa holoi party hi ahiuvin. Hiche LDP chu ipi ham tile Liberal Democratic Party ahiuve ti jong chu mu ahin, tuhin, hiche neocha a graph gave kit leu hen, chulai a gave leu hen, hiche jong hi ve leu chun Morning Consult ho a chu ahin, hichea kona amahon rating abol dan ho chu hichea hi kijih ahin, hichea hi United States gave leu hen, USA gave leu hen, United States jong hi abula chu hung hat tho ahi nai. 50% lang hi mipin adei ahin, ahinla tua hi ivet nai le 48% bou ahitan, adeilou hi 44% lang hi ahitai ti jong chu mu ahin, ahivanga hiche Joe Biden ahung nemna hi ipi bola hung nem ham tile Afghanistan issue chu ahin, Afghanistan aman President ahin toh a, Afghanistan gamsunga sepai jouse ahin lahdoh a, mi jouse, Afghanistan gamsunga um jouse, hitia chu ahung boi jah phat na chu, ama rating jong hi ichan ham khat na kem ahi ti chu ihet theina diuva neokhat iga seibe u ahin, anoiya hi gache kit leu hen, hichea hi, Brazil ahin. Brazil jong hi nem lheh jeng ahitai, tua hi akipatna chu ana sang tho ahi nan, ahinla tua hi approval sanga hi disapproval joh hi sang jo ahitai. Amaho a jong hi, alamkai pau, agam vaipopa chunga hi alunglhai mo lheh uve ti jong chu mu ahin. Abana Italy hi, tuletua Italy hi asang pen tobang ahin, ahung hoi pen hi ti ding ahitan, ti chu abula patna ga hisap ma chu, aman 47 bou hi approval ana mu ahin, ahinla tua hi 63 ahi ahile chun, mipi ho, Italy mipi ho hi masanga sanga alamkai pau chunga hi akipah uve ti chu mu thei in aum kit in, tua hi United Kingdom gave kit leu hen, hiche jong hi a leader pau chunga hi koimacha lung-oi talou ahi. Hiche jong hi, ahin khel vah diu ahitan ti chu, United Kingdom jong hi, hitia chu election hung um vah kit ding ahitan, ahung um vah kit ding phat na hi tua hi ama dinmun jong hi, alamkai pau dinmun jong hi, boi lheh jeng ahitan, atam kit na vang hi ahung kai ding jong tahsan aum tapoi tia chu asei uvin, ama jong hi mipi alunghanna pen chu ahile COVID-19 jeh ahi ti chu ihet thei diuva neokhat iga sei u ahin, adehset na France leader pa dehdeh vang hi, koimacha achunga lung-oi lou ahi, abula patna ana lung-oi lou ahin, ahinla tuchana jong hi koiman adeisah poi ti jong chu mu ahin, ahinla amaho party ahat jah a chu, ama hi ana pang nana ahin, hijongle koima alung-oi poi ti chu imu thei diu katahsan in, aban le tuhin, Germany lang hin ve kit leu hen, Germany ho jong hi abula koiman ana deilou ahin, ahinla tua hi a improve phat na chu adei hi ahung tam jo tai ti chu mu thei ahin, tua hi India gam gave kit u hitin, India gam vang hi abula patna mi hin 71% a vote ana bol u ahin ti chu approval, abula patna mipin ana deina hi ana sang jo ahin, tua jong hi 70% maintain char char ahin ti chu ama hin ana maintain jing ahin, hiche abula ahung kikhel tila chu ana sang lheh ahin, 81, 82 lang jong hi ana gei ahin, ahinla tua hi 70 a maintain abol jing ahin. Hiche ase ahipon, gamdang ho toh te dinga chu India a hi sang pen nalai ahi, tuletua hi mipi ho lunghanna ahilouleh mipi ho deisahna hi Modi hi achang jing nalai ti jong chu mu ahin. Hiche COVID-19 a chu mipi ho hi hung kiphin u ahin, ahivanga tua hi hoitah a control ahin bol kit na, gamsung hi normal tah a ahin polut kit phat na chu mipi ho lunghanna ahilouleh mipi ho deimona chu hung nem kit ahitai ti jong chu hiche lai a hi mu thei in aum kit in. Hitia chu gamjat chom chom jong hitia hi um ahin, a graph ho jong hi gave leu chun, South Korea ho ahin, South Korea jong hi North Korea toh totally different ahin ti chu kibang lou hel ahi. North Korea chu ahile, jou a ina sei u China le North Korea ho hi dictatorship type ma ho um u ahin, agam sunga hi, party jat chom chom hitia chu agam khantouna ding, anam sung khantouna ding, agam sung khantouna dinga hi party jat chom chom hitia chu kiphu hilou ahiuvin, gam khat na chu party khat bouvin apoh a, hitia chu a leader jong sepai, aban le agam vaihom jong sepai, hiche tobang type ma chu aum jeh uva chu, tua North Korea le China hi hiche lai lah hi, gam minthang tah hijongle kijaosah lou ahi ti jong chu mu ahin, hitia hi, gamjat chom chom ho Australia ho jong gave leu chun Australia jong hi tu le tu a hi a rating hi hung nem lheh jeng ahin, hiche jong hi amahon aseinauva chu COVID-19 jeh ahi tia jong chu asei kit uvin. Hiche laiya hi gave leu hen Mexico ahin, Mexico vang hi a improve lheh jengin, abana hiche lai hi Spain ho ahi kit in, Spain ho jong hi COVID-19, agamsunga thingnoi atam jeh ahi. Hijeh a chu Spain ho jong hi tua hi alung oi pouve ti ho jong chu mu ahin. Japan hi tua hi Japan in jouva in asei u Japan gam chu ahitan. Hiche abula chu mipi hin ana deina hi 52, 51% lah ho hi ahin. Ahinla, hiche agamsunga Olympic ho ahin koi a COVID-19 ahin control thei louva, mipi gentheina hi ahung san phatna chu tua hi aphatna sanga asetna hi hung sang jo ahitai tia chu hiche laiya hi mu thei in aumin. Gamjat chom chom ho jong nahon jong navet nom uva ahile hiche website na a nalut uvin la nave leu chun hitia chu namu thei diu ahin, tua, tu le tua amin phapen le, abol phapen ti ding ham, mipin aha support pen chu, India gam ahi ti chu ihet theina diuva hichea hi neokhat highlight ihin bol u ahin, aban le hiche langa hi amahon apahchatna ho, India te apahchatna ho jong, hitia chu ana show ahin, nanghon jong news jat chom chom a chu ana ve leu chun hichea hi namu diu ahin, hiche, ga hol kit leu hen, hichea hi consultant Modi tin lang ga hol leu chun. Hichea kona hi vele chun min apahchatna ho ahilou le akiphatseina ho, aman jong kipana thu aseina ho jong, hitia chu namu diu ahin. Hiche chu tunia eiho gamsunga jong iga het louva poimo ahin, phat masa langa jong nahet kha lou maithei u ahin, ahinla hiche ho jong hi thil poimo ahi ti jong chu het theina diuva neokhat iga sei u ahin, hiche ho hi exam a jong hung nom lheh ahin, hijeh a chu koitobang simlai um ho, simlai ho dinga jong thil phachom ahi jeh a chu, vannoi leiset a leader hon avaipoh dan hi koi gamin adei a, koi gamin adei lou ham ti ho ihet theina diuva chu tuni Kuki Channel mangcha eipao a ihung kihilchet theinau hiche chan chu hitante. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong e.